تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي، تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Para alim, para ulama, para kiyai, para masyayikh, para habaib, sè sadhâjâna tanpa terkecuali bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa aktsarallahu ta'ala min amsalihim, wa nafa'anallahu bi ulumihim. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sadhâjâ tokoh masyarakat, sareng sadhâjâ tamu undangan, kaum muslimin, kaum muslimat, mustami'in, mustami'at, sahibus surur was sa'adah wad da'wah, sahibul farah, Kyai Abdurrahman sakaluwarga, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Kedua mempelai, Hasan Basri sareng rajhièpon, Izza Kamilah, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, è sa'at pagi menjelang zuhur ka'dinto dhân kaulâ sareng para ajunan bisa menghadiri dan memenuhi undangan Kyai Abdurrahman sakaluwarga dalam rangka acara walimatul urus antara Izza Kamilah sareng rakaèpon Hasan Basri. Malar mandhâr kalabân rabuna para habaib, para kiyai, para ru-ghuru, para masyayikh sareng ajunan sadhâjâ. Malar mandhâr akad sè ampon èlaksana'aghi babarapa bulan yang lalu, malar mandhâr èdhâddhiyâghi aqdan mubarakan min indillah. Malar mandhâr mantan sè kaduwâ panèka èdhâddhiyâghiyâ kaluwarga sè sakinah, mawaddah, warahmah. Sadhâjâ urusan dhunnyana bân akhèratta èpaghâmpanga oleh Allah, baik mantan anyar otabâ mantan laju. Amin, Allahumma amin. Sakadhâr pamator dhâri bhâdhân kaulâ, karana bâkto sareng keadaan sè korang mendukung kalabân bâdâna rahmat dhâri Ghustè Allah panèka, malar mandhâr arobi'aghi rahmat. Amin, Allahumma amin. Sayyiban nafi'an. Amin, Allahumma amin. Karana bâcca, ta' ènggi? Èterrossaghi, yâ. Ènggi bâcca, sanyatana pajhârân sè èsarè kan sè bâcca, ta' ènggi? Mon ta' bâcca korang saè. Ènggi. Dhân kaulâ sareng para ajunan ampon èdhâbuwin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhâlem Al-Qur'an, tor jhughân Ghustè Rasulullah è dhâlem hadisnya. Sè ka'dimma Allah Ta'ala adhâbu, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum iyyakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih." Sè rèngkessèpon artè dhâri ayat ghâpanèka, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menjamin orèng sè akaluwarga. Artèna orèng mola dhâddhi lakè binè sè asalla mèskèn èpasoghi oleh Allah. Amin, Allahumma amin. Cuman kenyataannya bânnya' sè ta' soghi, ènggi. Anapa polana? Polana korang cakang alako. Artèna èsoro akabin, èsoro abinè, èsoro alakè, kèng èsoro usaha. Bânnè cokop è lem kamar usaha malolo bhunten. Èpakon alako mon terro soghiyâ. Tapè mon ghun karo èpacokop oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah orèng sè akaluwarga ampon ollè jaminan dhâri Ghustè Allah, èpacokop sadhâjâ urusan dhunnyana bân akhèratta. Èpaghâmpang oleh Allah. Kor niyatta pasèpa' karana Allah. Dhâddhi ponapa bisaos hubungan, apa polè, napa polè hubungan suami istri, otabâ hubungan akanca, atatangghâ, atarètan, ngèrèng niyaddhin karana Allah, bânnè karana embel-embel sè laèn. Hasan Basri narèma Izza Kamilah. Izza Kamilah narèma Hasan Basri bukan karena ketampanan, bukan karena kecantikan, bukan karena jabatan dan kekayaan dan pangkat. Akan tetapi narèma kaduwâna panèka kèng èdhâsarè karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena manabi èdhâsarè salaènna Allah, bânnè kèng karena Allah, narèma kaduwâna kèng karena kecantikan, ketampanan, kekayaan, dan jabatan, naudzubillah, akan hancur di tengah jalan, ta' sampè' èghibâ patè, bânnya' ampon buktèna. Artis korang raddhin dinapa, sè lakè' korang ghântheng dâ' remma, pèssè ta' takorangan, ta' ènggi? Tapè anapa ollè sabulân kandas? Anapa ta' dâpa' satengnga taon apèsa, ènggi? Karna mungkin niyat korang teppa'. Mèlana niyaddhân kaulâ sareng para ajunan hubungan ponapa bisaos, ponapa polè hubungan suami istri, ngèrèng niyaddhin karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna Syaikhuna Raden Kiai Haji Muhammad Tahir Zain Abdul Hamid Al-Maghfurlah, beliau adhâbu, "Ma kana lillahi dama, wa ma kana li ghairillahi lam yadum." Sèttong-sèttong sè èdhâsarèn karna Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka bhâkal abadi hubungannya. Sèttong hubungan sè èdhâsarèn bânnè kèng karna Allah, kèng karna kecantikan, ketampanan, kekayaan, jabatan, akan hilang bân akan putus, akan ancor. Buktèna ampon bânnya'. Mèlana, dhân kaulâ matora bân madâ-padâ ka para ajunan sadhâjâ, khususnya mantan lakè', mantan binè', narèma karna Allah, endâ' karna Allah, menjadi suami istri kèng karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'lè sadhâjâna èpaghâmpang urusanna oleh Allah. Amin, Allahumma amin. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, parlo èpadâpa' dâ' ka Al Hasan Basri panèka bahwa sè binè' ampon hafal Al-Qur'an 30 juz. Hafal Al-Qur'an 30 juz. Izzah Kamila hafal Al-Qur'an 30 juz. Sedangkan orèng sè andi' kalebbiyan hafal Al-Qur'an, maka èparèngè kalebbiyan laèn oleh Allah. Profesor Doktor Ibrahim Al-Battawi Al-Syadzuli, beliau ghuruna dhân kaulâ, seorang Ahlu Baitir Rasul sallallahu alaihi wasallam, keturunan dari Imam Abul Hasan Asy-Syadzuli radhiyallahu ta'ala anhum wa ardhahum. Amin, Allahumma amin. Beliau adhâbu, Profesor Doktor Ibrahim Al-Battawi Asy-Syadzuli panèka, "Ya Abdul Aziz, he Abdul Aziz, man hafizal Qur'ana," sapa-sapa orèng sè hafal Al-Qur'an, "rajulan am kana imra'atan," baik lakè' otabâ binè', "qawwallahu dhahrah," maka Allah bhâkal makowat montengnga kowa. Ka'dinto èpakowat, ma' cangkolang para habaib. Orèng sè hafal Al-Qur'an, baik lakè' otabâ binè', montengnga èpakowat bi' Ghustè Allah. Artèna orèng lakè' sè hafal Al-Qur'an ta' osa ajhâmo. Èpakowat bi' Ghustè Allah. Nèka sè mangkèn nèka, sè mantan arè mangkèn panèka, sè binè' hafal Al-Qur'an, pakowat jhâmon sè lakè' malè. Èngghi sè binè' kowat panèka. Rèng binè' sanajjhân ta' hafal Al-Qur'an, agungsel. Napa polè ghi' ètambâi hafal Al-Qur'an, buh, abâlèndher panèka, ma'. Dhâddhi dâ' remma carana? Pakowat jhâmona sè lakè'. Kèng ghun dhigghâl jhâ' ko'-tako' Hasan Al-Basri. Memang bâdâ enca'an panèka, ma' carèta bahwa orèng binè' panèka ta' ollè hafal Al-Qur'an, ca'èpon, karna mon ollè lakè ta' hafal, ta' ollè nyeddhing ka sè binè'. Panèka rang-ngarang panèka, ma'. Karna bâdâ santrè neng è compo' hafal Al-Qur'an 18 juz. Rèng seppona bâdâ neng è Malaysia, palèman ka Madhurâ, èpaambu mondhuk. Kebetulan sè mangkat ka compo' panèka menghafal Al-Qur'an kèng karna èghâbây kader dâri sala sèttong pondhuk pesantren neng è Mekkasân. Karna hafal Al-Qur'an, ètegghur bi' rèng seppo binè'en, "Ella, Bhing, embâ'en rèng binè' ta' ollè ngafallaghi Al-Qur'an. Polana mon ollè lakè sè ta' hafal embâ'en arèya ghu'-lagghu' ta' ollè nyeddhing lakèna, èkobâ dâ' remma mon ta' èseddhing." Memang bâdâ dhâbuna, dhâbuna panèka dhâbuna dâri ru-ghuru. Rèng binè' sè hafal Al-Qur'an, memang dâdâ bân cèthak ta' ollè lèngkaèn bi' sè lakè'. Cangkolang ka Allah, ka Qur'an, cangkolang ka Al-Qur'an. Dhâddhi cangkolang mon dâdâ Izzah Kamila èlèngkaèn bi' Hasan Al-Basri nèka cangkolang, ma'. Ka Al-Qur'an. Napana sè cangkolang mon èlèngkaèn? Dâdâ bân cèthak. Ma'lè ta' cangkolang èberri'â cara laèn bi' dhân kaulâ. Tompa'. Sanèka, shalli ala Muhammad. Shalli ala Muhammad. Èlèngkaèn cangkolang, tompa' bhâi, ma'. Èngghi, alhamdulillah, ampon hasèl, insyaallah. Malar mandhâr dhâddhi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Amin, Allahumma amin. Pottra-pottrèna dhân kaulâ sareng para ajunan, dhâr-mandhâr bâdâ sè hafal Al-Qur'an. Amin, Allahumma amin. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, dhâddhi niyaddhin karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhimèn bâdâ Imam Hasan Al-Basri katamoyan. Katamoyan orèng biyasa, Orèng acabis ka kèyaè, ka imam, ka para ru-ghuru, samè saperti neng è Madhurâ. Ngaghungè partanya'an, "Ya imamal muslimina, biman uzawwiju ibnati?" Kèyaè Hasan Al-Basri, orèng wali panèka ma', orèng alèm terkenal. Dân ghulâ andi' ana' binè', ana' binè' dân ghulâ ka'dinto èpakabinè kalabân orèng lakè' sè kadhi ponapa? Imam Hasan Al-Basri ajâwâb, "Cong, orèng Romawi rèya, Na', mengutamakan pangkat dan kekayaan. Paghânthengngè orèngnga, mon mèskèn ta' kèra ètarèma, Na'. Paghânthengngè lancèngnga, mon ta' andi' ghâji, ta' andi' pangkat, ta' kèra ètarèma dhâddhi manto, Na'." Arèya mon orèng Romawi. Orèng Persia sabhâligghâ, Na'. Dâ' remma orèng Persia? Orèng Persia nèka mengutamakan ketampanan, ngotama'aghi kaghânthengngan. Sanajjân la ponapa nyamana abâ'na soghi, abâ'na andi' pangkat, ghâji rajâ, tapè orèngnga jhubâ' ta' ètarèma, ma'. Manabi orèng Romawi yang diutamakan adalah kekayaan dan pangkat tinggi. Tapè manabi orèng Persia bhidhâ, yang diutamakan oleh mereka ketampanan. Dhâddhi mon la ghântheng, sanajjân mèskèn, ètarèma oleh orèng Persia panèka. Tapè engko' bân bâ'na rèya, Na', ommatta Rasulillah, Sayyidul Anbiya'i wal Mursalin, ommatta Nabbhi sè palèng molja saalam dhunnya. Bânnè nabbhi sè laèn ta' molja, ma', molja sadhâjâ. Coma sè palèng molja ka'dinto Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engko' bân bâ'na rè ommatta Nabbhi Muhammad, Cong. Nabbhi Muhammad nèka marènta dâ' ka ommatta, Cong. Èpakon jhâ' ngotama'aghi ketampanan, kecantikan, dan kekayaan dan pangkat. Apa sè èsoro otama'aghi dâ' oleh Rasulillah? Mon mèlèya pasangan, mon akaluwarga'a, utamakan agamanya, Cong. Bân akhlakka. Mon akhlakka bhâghus, ibadana teppa', aghâmana aghâma Islam, mèskèn, jhubâ', ta' andi' ghâji, ta' andi' pangkat, la tarèma jârèya, Na'. Dhâbuna Rasulillah. Malar mandhâr dhâddhiyâ tradisi dâ' ka dhân kaulâ sareng para ajunan. Bisa alaksana'aghi parèntana Allah, bisa alaksana'aghi parèntana Ghustè Rasulillah. Dhâddhi dhân kaulâ sareng para ajunan ommatta Nabbhi Muhammad, jhâ' ngotama'aghi ketampanan, kecantikan, jhâ' ngotama'aghi kekayaan dan pangkat dan jabatan, ngèrèng otama'aghi aghâmana. Mon bâdâ orèng lakè' alamar ana' dhân kaulâ sareng para ajunan, ana' binè' sè dâteng panèka aghâmana aghâma Islam, èlmo bâdâ, akhlakka bhâghus, ibadana teppa', tarèma, ma'. Shalli ala Muhammad. Cuman ampon bânnya' samangkèn nèndhâ' orèng Persia, nèndhâ' orèng Romawi. Napa yang diutamakan? Mon ta' soghi ta' tarèma'a. Mon ta' bânnya' sabâna bân tegghâlla mon bânnè hektaran ta' tarèma'a. Mon ta' andi' ghâji ta' tarèma. Lha nèka ampon bânnya' maso' dâ' ka Madhurâ. Ngèrèng, dhân kaulâ sareng para ajunan ommatta Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ponapa sè èparènta oleh Allah, oleh Rasulillah, ngèrèng ka'dinto kalako. Èngghi, shalli ala Muhammad. Shalli ala Muhammad. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, dhâddhi niyatta karana Allah bhâkal èpaabadi oleh Allah hubungan panèka. Sè nomer duwâ', lakè binè mon terro abadiyâ, salaèn èniyaddhin karana Allah, niyat ibadah dâ' ka Ghustè Allah. Sè nomer duwâ' ponapa? Jhâ' sampè' ngèna sè lakè' otabâ ngèna sè binè'. Khususnya rèng lakè' sè binè' jhâ' na-èna. Sakadhâng bi' rèng lakè' sè dhâddhi sabâb apèsa lakè binè', mon la kadhung pegghel sè lakè', sè binè' panèka èdhindhiyaghi bân emma'na. Padâ bân emma'na kakè jârèya. Bâdâ. Ngala' kambu'un padâ korang ajhâr bâ'na. Sakè' napa ta' sakè' atèna rèng binè'? Sakè'. Sakitnya tuh di sini, kok ta' èngghi? Shalli ala Muhammad. Dhâddhi rèng lakè' panèka jhâ' ghâmpang mengeluarkan kata-kata hinaan dâ' ka sè binè'. Sanajjân sè binè' umpamana ta' open ka sampèyan, sanajjân sè binè' la korang cocok ka sampèyan, tapè dhâbuna Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yafrak mu'minun mu'minatan kariha minha wa radiya minha akhara." Rèng lakè' panèka ta' ollè menghina orèng binè', khususnya binèna. Polana bâdâ sèttong sisi ta' bhâghus, akhlakka ta' teppa', oca'an korang lembu', kan bâdâ, èngghi? Mon abhânta sowarana nyarèng, mon abhânta sowarana nyarèng acara' kèng abhânta bân orèng jhâu. Bâdâ. Sakadhâng bhântana athak-bhenthak, sakadhâng messa'anna korang nyaman, Sakadhâng korang open ka sè lakè', sakadhâng bi' sè lakè' èca'-koca'è èpamarè dâpa' ka ghurumbhân, bâdâ. Ka'dinto ta' kèngèng, sholli ala Muhammad. Dâremma dhâbuna Rasul, jhâ' rèng lakè' ta' ollè menghina binèna karana sèttong hal sè ta' cocok. Karena ponapa? Karena semua dâri sè bâdâ è rèng binè' panèka semuanya ta' kèra pas ta' cocok ka rèng lakè'. Bâdâ sè èkasuka'è dâri rèng lakè' panèka, yu. Bâdâ sè èkalèburin bi' ghulâ bân sampèyan, Pa'. Memang binèna ghulâ bân sampèyan massa'na ta' nyaman. Ghellu'na nyaman, ènggi. Bâdâ. Rèng binè' bhântana kasar. Masya Allah, tapè mon alako pas nongko' kaadâ'. Lha nèka, nyaman apa ta' nyaman ka sè lakè'? Dhâddhi, dhân ghulâ sareng para ajunan bâdâ sèttong sèpat dâri sè binè' ta' èkasuka'è bi' ghulâ bân sampèyan, jangan dipukul rata. Artèna bâdâ sèttong-sèttong sè èkasennengngè, sè èkalèburin bi' ghulâ bân sampèyan. Kecuali mon ghulâ bân empèyan la ta' parloa polè ka sè binè', ampon pabâli ka rèng seppona dengan cara sè bhendher, dengan tèngka pateppa'. Sholli ala Muhammad. Sholli ala Muhammad. Dhâddhi, dhân ghulâ sareng para ajunan jhâ' sampè' menghina napa molè mokol binè. Dâremma dhâbuna Rasulullah, "La yujallidunna ahadukum imra'atahu fi naharihi." Rèng lakè' ta' ollè mokol binèna è bâktona sèyang. Bânnya' orèng Madhurâ ghu-lagghu èpokol polana ta' ollè ngarè'. Ghu-lagghu èpokol polana massa'na ta' nyaman. Dhuk-beddhuk èpokol polana ta' open ka ana'. Èpokol, èpokol, ghu-lagghu èpokol, lem-malem èpokol. Dhing la teng-petteng ghulâ bân empèyan rèng lakè' pas mènta ghellu', ta' todus. Todus ta' ghi, yu, sholli ala Muhammad. Dhâbuna Ghustè Rasul, "Jhâ' mokol, hè, rèng lakè' ka binèna. Jhâ' mokol ella, jhâ' maèn ghâl pokol-pokolan binèna jârèya." Dâremma dhâbuna Ghustè Rasul, sè menghina orèng binè', sè mokolan orèng binè' panèka termasuk orèng lakè' sè ta' teppa'. Ompamana binèna la ta' teppa' kalakowanna malanggar hokomma Allah, sampèyan adhidhi' ta' bisa, maènga', paènga' lastarè bi' sampèyan, bisa haranjang lastarè. Ghi sè nomer tello' pokol, coma darban ghaira mubarrihin, pokolan sè ta' maloka, sè ta' mapotong, sè ta' maroga. Mon la ghulâ bân sampèyan hè rèng lakè' ta' endâ' ka sè binè', ampon latarraghi kalabân pa'-teppa'. Sholli ala Muhammad. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, pon. Sè nomer tello', rèng towa lakè', rèng towa binè' dâri sè binè' otabâ sè lakè' ta' ollè ikut campur masalah rumah tanggana ana'. Ana'-ana' rèng towa-rèng towa. Kabânnya'an orèng Madhurâ, sè binè' alapor bâdâ masalah bân lakèna, otabâ bâdâ masalah bân binèna alapor ka rèng towana. Rèng towana sè lakè' adhukung sè lakè', rèng towana sè binè' adhukung sè binè'. Bâdâ. Saèngghâ napa sè terjadi? Terjadilah tolak, terjadilah perceraian. Bahkan rèng è Madhurâ èkaumum ampon, la bhing mènta pèsa bhâi ka lakèna. Bâdâ tadâ'? Embâ'en bhing ènyarèyaghi lakè sè lebbi ghântheng, lebbi soghi, èpanemmowa, Ka'. Èpanemmowa. Ta' osa ngantos sabulân aghi' enjâ', lagghu' dhâggi' èpanemmowa bi' sèngko'. Sè lakè' jhughân ka'dinto, Jong, pèsa binè, Jong. Apa rowa ta' ènèng anu sakalè, Jong, ta' ènèng kaparlo, Jong. La, pèsa, pèsa, pèsa. Ta' osa ka sabulân, na', marèna èpanemmowa paraban sè lebbi raddhin, sè lebbi soghi, sè lebbi potè, lebbi tèngghi bi' sèngko', na'. Bâdâ. La nèka dhâbuna Al-Imam Ahmad bin Hambal, haram. Hokomma haram. Jhâ' kabiyasa'aghi dhâddhi orèng towa nyoro ka ana'na, ka ana' lakè' nyoro mèsa binèna, ka ana' binè' nyoro mènta pèsa ka lakèna. Sholli ala Muhammad. Pon. Sè nomer tello', ma'lè dhâddhi kaluwarga sakinah mawaddah warahmah. At-tawassutu fil ma'kali wal masyrabi wal maskani wal markabi. Mon terro dhâddhi kaluwarga sakinah mawaddah warahmah, kala' bâdâna. Angghuy kala' bâdâna. Tompa'an kala' bâdâna, sesuaikan dengan kemampuan. Karena bânnya' orèng akaluwarga panèka, bânnya' kemauan, tapè ta' sesuai dengan kemampuan. La nèka sè ngèbâ calaka', ma'. Artèna ponapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makon dâ' ka dhân kaulâ sareng para ajunan, ma'lè dhâddhi kaluwarga sakinah mawaddah warahmah, di antarana èpakon sederhana, pakaiannya sederhana, tompa'anna sederhana, roma, dhâ'ârân, ènoman sederhana. Manabi pas ghulâ bân sampèyan mewah makannya, rumahnya mewah, tompa'annya mewah, tapè ta' sesuai kalabân kamampuan, ghulâ bân sampèyan ta' nèng bhândhing bân artis. Artis nèka kaossa bâdâ sè ghân 7 juta. Shalli ala Muhammad. WC-na dhin artis panèka bâdâ sè ghân 45 juta. WC sè ghân 45 juta ta' osa ghulâ bân sampèyan akèlang ngangghuy tanang, ta' osa. Bâdâ remote, Pak. Tinggal toju' ghulâ bân sampèyan, èpècè' remote, bâdâ sè aghâghâ araghâ è bâbâ. Èngghi, ma', mon rèng binè', marè akemmè, marè buang air besar, marè pon, ta' osa tanang sè maso', tanang kajârâ ta' osa. Cokop pècè' remote, langsung bâdâ sè neppok è bâbâ, tepok, tepok, tepok. Rèng lakè' bâdâ ka'dinto, akemmè, ta' langkong, buang air besar lastarè. Bâdâ alat sè najjhâ' neng è bâbâ sè ngoso, èporot sanèka, ma'. Lha nèka dhin artis panèka. Ghulâ bân sampèyan la dhigghâl ngala' WC sè biyasa arghâna 125 èbu. Tekka la pas larang, ajhi' tempatta taè. Shalli ala Muhammad. Sè kalowar pagghun kadhâ' ka'assa ta' kèra kalowar emmas. Èngghi. Èngghi mon pas kalowar emmas, kalowar salaka. Èngghi. Kalowar jhârân, èngghi. Pon ajhi' pagghun bâu, ma', èngghi. La ngala' biyasana dhâbuna Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pon. Sè nomer lèma' èngghi ka'dinto, dhân kaulâ sareng para ajunan ma'lè dhâddhi kaluwarga sakinah, mawaddah, warahmah, niyataghi ibâdâ ka Ghustè Allah, akaluwarga panèka. Lakè binè, niyataghi ibâdâ ka Ghustè Allah. Napa-napa sè èniyataghi ibâdâ dâ' ka Ghustè Allah, pastè arassa bhusen. Sabulân èngghi nyaman. Marèna sabulân, sataon, saterrossa panèka sakadhâng ghulâ bân sampèyan arassa bhusen. Ka sè lakè arassa bhusen, ka sè binè arassa bhusen. Dhâddhi dâ' remma karna ibâdâ ka Ghustè Allah, sanajjhân dhân kaulâ sareng para ajunan arassa bhusen, arassa bâji', arassa sengka. Jâ-kajâ, ma', èngghi. Abhâjâng ghulâ bân sampèyan ta' kèra pas saterrossa kenceng asolat, èngghi. Apasa ta' kèra saterrossa kenceng apasa bulân Ramadan. Bânnya' kèng karna terpaksa, kèng jâ-ngajâ, èngghi. Èngghi terrossaghi panèka, ma'. Nabu jâ-kajâ, ma'. Sanajjhân lakè binè sè lakè arassa bhusen polana sè binè bâu kèmong. Jâ-kajâ, jâ' la binèna dhibi'. Sè lakè bâu bâdân, bâu colo', jâ-kajâ, anapa? Lalakèna dhibi'. Artèna salèng panarèma karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shalli ala Muhammad. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, mungkin saka'dinto pamator dhâri bhâdhân kaulâ malar mandhâr dhâddhi èlmo barokah, manfaat, malar mandhâr dhâddhiyâ kaluwarga sakinah, mawaddah, warahmah, bân malar mandhâr mantan laju, mantan anyar panèka sadhâjâna èjhâuwaghi dhâri sadhâjâ kamosibâ'ân, kabhâlâiyan, sareng panyakèt, èjhâuwaghi dhâri sadhâjâ fitnah ma dhahara minha wa ma batan, bân malar mandhâr mantan sè kaduwâ, mantan anyar khususnya ngaollè ridhâ'ân ru-ghuruna. Amin Allahumma amin. Ngaollè ridhâ'ân rèng seppo duwâ'ân. Amin Allahumma amin. Malar mandhâr sadhâjâna ngaollè syafa'atta Ghustè Nabbhi Muhammad. Syafa'atta Al-Qur'an. Malar mandhâr sami-sami maso'a sowarghâna Allah. Apabila maso' ka sowarghâna Allah, malar mandhâr sami-sami bisa ngoladhin Allah. Mon lambâ' dhân kaulâ sareng para ajunan panasaran ka Ghustè Allah. È bâktona atakbir Allah sè èsebbhut, atahlil Allah sè èsebbhut, adzan Allah sè èsebbhut, nyembhâ ka Ghustè Allah. Ta' ènggi? Tapè dhân kaulâ sareng para ajunan ta' toman ngoladhin Allah. Ta' osa sar-panasaran, lagghu' neng è sowarghâna Allah akan melihat Allah bersama-sama. Amin Allahumma amin. Mungkin saka'dinto pamator, sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.